Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ пиллӗкмӗш музыка шкулӗ кӑҫал хӑйӗн 50 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчин ҫӑлкуҫӗ ҫак ҫулсенче чылай ачана пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Юратнӑ шкулпа сывпуллашакан чи маттуррисене Хисеп хучӗсемпе парса чысларӗҫ. Вӗсем вара юратнӑ вӗрентекенсене чӗререн тухакан тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ Леонид Иванов 11 ҫул каялла пуҫласа алла баян тытнӑ. Ҫак музыка инструментне Александр Ершов вӗрентекене килӗштернипех суйласа илтӗм тет вӑл. Кашни ачапа пӗр чӗлхе тупма пултаракан ӑстаҫӑ Леонидшӑн ҫак ҫулсенче чи ҫывӑх юлташ пулса тӑнӑ. Баян, фортепиано, сӗрме купӑс, саксофон, виолончель тата ытти те мӗнпур кӗвӗ инструменчӗпех калама вӗрентеҫҫӗ ку шкулта. Ку ҫеҫ те мар, музыка шкулне ҫӳрекенсем пӗчӗкренех ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, театр студийӗнче хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Талантсӑр ачасем ҫук, кашнинчех мӗнле те пулин пултарулӑх пытаннӑ. Ӑна вара тупма ҫеҫ пӗлмелле теҫҫӗ кунта вӗрентекенсем. Аня Трифонова сывпуллашу каҫне кукамӑшӗпе килнӗ. Шӑпах вӑл музыка шкулне хӑй вӑхӑтӗнче илсе килнӗ ӑна. Вӗрентнӗ вӑхӑтра Артекра та канса килтӗм, Кремльти пысӑк сцена ҫинче те тухса юрлама май килчӗ тет пике. Садикрен тухсан ҫав ачана эп ҫакӑнта илсе килтӗм шкула. Потому что юратма, юрлама хам та юратап, юрлама вӗрентӗр тесе. Ача ӑна илчӗҫе конкурс пулнӑ вӑл вӑхӑтра, илчӗҫе юрлама. Шкул питӗ килӗшрӗ ӑна. Ҫак коллектива, учительсен коллективне питӗ пысӑк спасибо. Ачасене юратса йӗркеллӗ ҫын турӗҫӗ. Пирӗн эп хам питӗ савӑнатӑп, что ун халь диплом та хӗрлӗ диплом пулать терӗҫ-ха. Питӗ савӑнатӑп. Пӗтӗмпе вара Шупашкарти пиллӗкмӗш музыка шкулӗнче кӑҫал ҫӗре яхӑн ача вӗренсе тухрӗ. Вӗсенчен 40 проценчӗ йӑлтах пиллӗкпе пӗтернисем. Ахальтен мар вӗсем республика, Раҫҫей шайӗнчи конкурссемпе фестивальсенче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Музыка шкулӗпе сывпуллашакансене ырӑ ҫул пилленӗ май ҫунат айӗнче вӑй илнӗ ҫамрӑксене яланах хапӑл пуласса пӗлтерчӗҫ аслисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.